Ev dem û her çawa xweş bin guhdar û bînerên Dirbêsiyê FM ji xwe îro jî bi xeleka xwe destpêkê ya pêşbirka rojiyê em li pêşberî we ne. Ji xwe bê guman hêvîdar in rojiya îsal, rojiya sala 2023 bi kêf û xweşî û dilşadî li ser tevahiya gelê me derbas bibe. Ji xwe îro jî em ê dakevin nava kolanên navçeya Dirbêsiyê bernameya xwe, pêşbirka xwe dest pê bikin. Li kêlekayê ji bê guman çend kampanya her wiha dikan û xwaringeh û kesayetê navçeya Dirbêsiyê Xwestin diriya di dengê Dirbêsiyê FM wekî diyariyekê radestî xelkê me bikin. Ji wan kampanya Bîriknêz, kampanya Dedoş, kampanya Roz, Roj bibûrînin, her wiha kampanya Emîno. Li kêleka wê jî xwaringeha Cûdî û şerîngeha ya Besam jî. Her wiha Zêrê Brahîm Rebo jî piştdarî vê pêşbirka me bûye. Bê guman wekî her sal wê Dirbêsiyê FM ew bi xwe jî diyariyekê diriya vê pêşbirka hanê radestî gelê me bike. Niha jî em gera xwe dest pê bikin, pirsê xwe jî ji gelê xwe bikin. Em binerin kî bi me re bi ser dikeve û kî jî bi ser nakeve. Ji xwe guhdar û şopînerên me, me xwest destpêkê em bi vî zarokê xweşik û delal re em hevdîtina xwe dest pê bikin û bi hêviya ku bersiva rast bidime. Her wiha wekî ku hûn dibînin jî ew li vê dera rûdinê dema xwe jî derbas dike li kêleka wê jî şe'rbenat yan xezlbenat jî difiroşe. Em pirsa xwe jê bikin. Merheba. Hela. Kîfek? Baş im. Şû exbarek? Wala elhemdulillah. Ne'rif ismek? Mihemed. Mihemed? Aşt el-esamî, ismek ktîr helû. يلا الله يسلمك. تسلم يا رب. محمد نسألك سؤال إذا جاوبتنا صح نعطيك هدية. آه أنت بتسمع للراديو درباسية؟ ايه احيانا. أحيانا. ايه. ليش أحيانا؟ لان انا بالشغل. وإمتى بتتسمع علينا أكثر شيء؟ آه بالشمع. بالشمع؟ الخميس يعني؟ ايه. الخميس. شو البرامج يلي أنت بتحبها يلي نحن عم بنذيعها أو ننشرها على الفيسبوك؟ نسيت. شو هو البرنامج اللي انت تحبه؟ في عنا برامج للمرأة، روجباش، للأطفال. للأطفال. تبع الأطفال. إيه؟ شو اسمه؟ شو اسمه؟ شمامك. أكيد متأكد من اسمه؟ متأكد. متأكد متأكد؟ متأكد. نعطيك هدية ولا لا؟ نعم. طيب أنا أعطيك هدية، أنت إيش تعطيني؟ شعبانات. تعطيني واحدة؟ إيه؟ أكيد؟ أكيد. تفضل جوابك صحيح. برنامجنا برنامج شماموك، برنامج كتير حلو وإن شاء الله شي يوم تصير ضيف عندنا كمان. هديتك مقدمة من شركة أمينو، نتشكر كتير. تفضل. Merhaba. Çava ahlen ve sehlen. Çavayê rewşa te çi ye? Mel bavê te bi Xwedê ji te razî bi sax elhamdulillah. Navê te çi ye? Hec Hesen. Hec Hesen ser sera û ser çava. Ya bo tu bi rojî ye? Erê walla. Rojî çawa derbas dibe? Bo Xwedê baş. Dinya ênik û germ nebû. Tu sûkê çi dikê çi nakê te çi kiriye? Xwedê elbek biskewîtê zê bibim malê. Zê bibim malê tê de vê zaroka şêrîn bikin ne? Zarok jî tune ne weled ne teled. Dira gişk. Tu kê li malê ne? Ez û pîre tenê ne. Slavê Melek got tu çû mal. Ya bo ez ê pirsekê ji te bikim, gote bersiva rast da ez ê diyariyekê bi te dim. Gelo kî ew kesê ku bi Kawayê hemdem dihat naskirin? Zilûm Dogan. Tu bersiva xwe tekîd dikî? Erê. Bersiva te ji xwe rast e û diyariya te jî ji kampanya De'doş kerem bik. Saet xweş. مرحبا. هلا وسهلا يا هلا. شلونك شو اخبارك؟ والله الحمد لله منيحين، انت شلونك شو اخبارك؟ تسلمين يا رب، رمضان كريم عليكم. كريم على الكل ان شاء الله وعلى اجمعين ان شاء الله، آية خير على كل الناس يا رب. امين يا رب. كيف رمضان معكم؟ عم تشتغلي وكمان اكيد عم بتصومي؟ الحمد لله الحمد لله، هيك رمضان الحمد لله كريم وان شاء الله الله يقضي علينا بخير وبسلامه يا رب. والشغل كويس برمضان كويس، الواحد صحيح صايم بس ينسى التعب وينسى كل شيء برمضان. من امتى عم تشتغلي هاي الشغله؟ والله انا صار لي 5 سنين بالدرباسيه اشتغل هالشغلات. نعرف اسمك كمان؟ فاطمة حسن محمد من دير الزور. يا اهلا وسهلا فاطمة، فاطمة نسألك سؤال اذا جاوبتينا الصح نعطيكي هديه واذا جاوبتينا غلط انت تعطينا خبز. أهلا وسهلا بك أعطيك خبز من دون ما تقول تسلم. تسلمين يا رب. سؤالنا بيقول ايمت عيد الام العالمي؟ والله خابر إنه ب 13 أيار. متأكدة من جوابك؟ إن شاء الله. اكيد. والله إن شاء الله. جوابك صحيح وهديتك مقدمه من دربيسيه فيم تفضلي. أهلا وسهلا فيك. يعطيك العافية نتشكرك. أهلا أهلا وسهلا فيك. أهلا وسهلا. مرحبا. أهلين. تشاوي. زباش. نافيتا تشي؟ شافين. شافين تجمعوا الزيق المدنة. ما عجيب ما هي شافين. شافين تشكو دريه؟ جدربيسين. دربيسيه ترفي چنداي؟ ايش الشام؟ ما شاء الله تجي هاتي دبستاني. اه. تزانتي باج مربش. اه. هلا جمرتي بابش؟ أ ب ج چ د أ إ ف ج ه إ و ج ك ل م ن أو ب ق ر س ش د و و خ ي ز. Ka ez gotinekê ji te pirsim. Dijberî gotina jêhatî çi ye? Dijberî wê eksî jêhatî çi ye? Debêj. عكسي جهاتي. Ka ez ê xeyareta bi te dim dibe? Te dibêjî gelo baş e yan tiral e? Baş e ya tiral e? Kijan? Baş e ya tiral e? باش. Naya? Dijberî wê eksî wê. درالة. Ekîd. Bersiva xwe te ekîd dike? Bersiva te rast û ji xwe tîpê te jî hemû rast bûn. Diyariya te jî ji xwarîngeha Cûdî kerem dik. Saet xweş. Merhaba. ألف سهلا سجابة. Çawa yê çi halê te ye? الحمد لله خسر عزيز. Navê te çi ye? أحمد. Tu ji Dirbêsiyê yî? دربيسي ما. Meha Ramadanê roja destpêkê çawa ser we derbas dibe? والله بخشي والحمد لله. Hereka sûkê tu çawa dibînî? باش. Baş derbas. باش الحمد لله. Bi hêviya ku ev mehanê bi giştî jî bi xweşî ser we derbas. خشي وري إن شاء الله بخير بسلامات بسرنا وبعد بسلمانا إن شاء الله تبدأ إن شاء الله. Amîn. Em ê pirseke ji te bikin gote bersiva rast dam diyariyekê bi te din. Ji xwe pirsa me jî dibêje di kîjan salê de helbestvan Seydayê Tîrêj koça dawî kirî, wefat kirî di kîjan salê de? Ew wek îro ye ha. Ez hinek xeyarat bidim te çend hilbijartina. Gelo te dibêje sala 2000 ya 2002 ya 2004. 2000 خير الأمور أوسطها. 2002. Bersiva xwe tekîd dike. والله عزول ودوين. Belê ji xwe bersiva te rast e û diyariya te jî ji kampanya roj kerem bik. Saet xweş. Merhaba. أهلا وسهلا. Çawa ye? صابون شان. Başin gelekî spas. Navê te nas bikin? آيا شيخو. Ji Dirbêsiyê bi xwe ye? Ji dora Dirbêsiyê gundê Xasê. Ser çava û silavê me taybet ji bona tevahiya xelkê gundê Xasê. Aya em pirseke ji te bikin, gote bersiva rast dam diyariyekê bidin te. Pirsa me jî dibêje kî ye ew jina ku ya li ser şopa Zekiya Alkan meşiya û di roja 21 Adarê de agir berda bedena xwe. Sema Yoca. Bersiva xwe tekîd dike? Eh. Te ew ji ku derê nas kir? Ser xwendinê. Xwe bersiva te rast e û diyariya te jî ji xwarîngeha Cûdî kerem bik. Saet xweş. Guhdarê me ji xwe îro jî ji bona roja destpêkê gera me li vê dera bi dawî dibe. Geleke kes jî di riya Dirbêsiyê FM bi ser ketin. spasiya we dikin ku heta vê kêliya hanê we bi xwe jî li me temaşe kir. Li benda min heya xelekeke nû hûn her şad bin.